hommikust kõigile! Tere hommikust ja mul on ülimalt hea meel ja suur au siin teie ees olla. Tema on Andres. Ja tema on Aigar. Ja millest me täna siin arutlema peaks? Oli juttu, et tänane konverents, treff Jõgeval on treff, kus kogunevad motikamehed, siin on hariduste treff. Me pidime täna rääkima sellest, kuidas ise ennast hästi tunda. Ja kõik, kes te ootate registreerumist seal, siis ma tegin teile ühe karuteene. Ma võtsin need registreerimislehed teie juurest ära, sest mul läheb seda varsti vaja. Nii et pärast minu ja Andrese etteastet saate registreerimislehed tagasi ja registreerimist jätkata, aga neid nimesid on mul tänase ettekande jooksul vaja. Nii. Aga räägime siis sellest, kuidas luua endale vahva töökeskkond ja mida kopeerida minevikust, mida mitte kopeerida. Ma ei tea, kui paljud teist on suutnud, te olete enamasti siin valdavalt naised, kui paljud olete te suutnud oma mehed vedada kunagi pereteraapiasse? Nii vähesed. Me Aigariga oleme siis vist ainsad, kes on pereteraapias käinud. Reemo, kui sind kunagi naine peaks kutsuma, ütle jah, see on väga valgustav kogemus. Seal õpib selle kohta, et me ikkagi mängime maha generatsioonist generatsiooni samu asju, mida me oleme kodus näinud. Ja me hakkasime mõtlema, et sama toimub ka tegelikult koolis. Ehk siis see, kuidas meiega koolis käituti, seda me ju tegelikult teeme edasi ja edasi ja edasi generatsioonide kaupa. Ehk siis meil tasuks teha seda, et kui mingisugune olukord on jälle käes, peatuda hetkeks ja küsida, miks? Miks me seda kõike teeme? Miks ma üldse koolis käin? Miks õpilased koolis käivad? Aga miks? Kas teie oma õpilastega, oma lastega olete sellest rääkinud? Miks? Ehk mis on see vajadus, mis meid sunnib igal hommikul üles tõusma, võib-olla veel ei ole päris ärganudki ja siis niimoodi vedama ennast sinna kooli kohale? No tavaliselt on see, et muidu õppealajuhataja helistab, eks ole. Ei, no ma ei tea, kas on päris nii, aga miks on üks huvitav küsimus. Me oleme Aigariga sellised teaduse esindajad ja me jõudsime tulemuseni, et miks on tegelikult usu küsimus. Ehk see, millesse me usume. Kui näiteks meie Andresega usume sellesse, et meie tuleviku kvaliteet on üheselt määratud meie hariduse kvaliteediga. Ja see on ka see põhjus, mis meid täna teie ette siia tõi. Ehk siis see, miks on mingisugune vajadus, mis aitab meil oma seda asjades selgus saada. Miksiga minule endale meeldis nii-öelda kooli kontekstis kõige paremini Jõgeva matemaatikaõpetaja Vivian Paksi. Miks? Asi on lihtne õpilastele selgitamiseks siis, et miks sa pead õppima ja miks sa pead enda eest hoolitsema. Kui sa ei õpi, siis sa saad selle töö, mis teistest üle jääb. Ja kui sa enda eest ei hoolitse, saad sa selle abikaasa, mis teistest üle jääb. Seega õpi ja hoolitse, sest et elus on kaks tähtsat valikut, mida sa teed ja kellega sa oled. Ja mõlemale nendele valikule sinu valikuruum lihtsalt kaob ära, kui sa ei õpi ja enda eest ei hoolitse, nii et kehalise kasvatuse õpetajad. Ma loodan, et siit oli ka teil midagi ülesse korjata. Ma usun, et poisid hakkavad palju paremini teid kuulama ja trenni tegema. Tüdrukud ilmselt veel rohkem. Ehk siis, kui me vastame sellele küsimusele miks, siis me anname asjadele tähenduse. Ja kui isegi kõige ebameeldivam asjal on tähendus, siis see annab meile seda motivatsiooni neid asju teha. Sest lihtsaid asju oskab igaüks väga hästi teha. Aga keeruliste, raskete, ebameeldivate asjade tegemiseks ongi seda motivatsiooni vaja ja see tulebki, kui me vastame küsimusele miks. Võtame selle aja ja arutleme selle teemal. Järgmine küsimus, mida peaks küsima endalt ja õpilastelt on siis, et aga kuidas? Ja see, ma arvan, on üks suurimaid poiste väljalanguvuse põhjuseid, sellepärast, et paljudele poistele lihtsalt see kuidas, mis me täna koolisüsteemi niimoodi sajandite jooksul on sisse juurdunud, lihtsalt ei sobi. Mul oli eile ühe Haridus-Teadusministeeriumi osakonna juhatajaga juttu andekatest lastest. Ja siis tema küsis, et aga mis mõttes andekatega peaks üldse veel midagi tegema, et meil on ju teaduskool. Jah, see on sellisel juhul, kui sa oled andekas ja sulle meeldib akadeemiline rada. Aga kui sa oled andekas ja akadeemiline rada sulle ei istu, mis sa siis teed? No, siis elad andekust välja kõikides muudes koerustes, mis tavaliselt, jah, tore, kui nad on koerused, mitte kriminaal või väärteod. Siin mul tuleb meelde üks lugu oma lastega. Oma laste ekraaniaega üldiselt limiteerin. Ja on siis suurema poisiga, kes saab varsti
juba 9, jah, on kokkulepe, et multikaid mobiiltelefonist ei vaata. Ja üks päev, mida tema teeb, tal on mobiiltelefon pandud laua äärde, pandud multikas mängima ja siis ta filmib seda kaameraga ülesse, fotokaameraga. Ma küsin, mis sa teed, Albert? Ei, no siis ei ütlesid, et multikat mobiilist ei tohi vaadata. Ma siis vaatan pärast siit sellest kaamerast. Ja ma ei tea, kas meid kuulevad need inimesed, kes tegid Stuudiumi äpitelefoni. Te failisite haledalt. Ma keerasin oma lastel kõiksugu äpid telefonis kinni, jätsin seal Google Mapsi ja Stuudiumi lahti ja mu lapsi ei ole kunagi nii palju Stuudiumis olnud kui nüüd. Sest kui Stuudiumisse saata YouTube'i link, selle peal klikkida, siis Stuudium ilusti mängib YouTube'i maha ja seal saab veeta 10 tunde vaadates oma õppimist keset suve. Ehk siis, kui me vastame küsimusele, kuidas, ehk siis sellega me defineerime selle väärtusruumi, mis meie jaoks on okei ja mis ei ole okei. Ehk siis meie edukus siin elus ei määra mitte see, mida me tahame, vaid mida me aktsepteerime ja selle määrabki ära see väärtusruum, ehk kuidas me asju teeme, mis on meie jaoks okei ja mis ei ole meie jaoks okei. Meie Aigariga oleme palju õpetajaid koolitanud Rakett 69 õppijõuvillaagrite tarvis ja seal me oleme rääkinud siis väärtustest, mis on Eesti Teadus-Huvihariduse Liidu omad, väga lihtne teadus, huvi ja haridus. Ehk siis võiks olla mitte voodoo, vaid kuidagi pidi teadmine, võiks olla hariduslik ja mis kõige tähtsam, võiks olla huvitav ja huvitav siinkohal ühe sihukese klausliga, et see peab olema huvitav nii sellele, kes räägib, kui sellele, kes kuulab. Ehk siis, kui on ikka paganama igav teema, siis sellega te tegelikult teete lastele karuteene, et kui võib-olla need linnukesed aias ei olekski 4. klassi õpilastele nii igav teema, aga kui mind ikka üldse ei huvita, mis elukad seal aias seda pekki söövad, siis võib päris kindel olla, et pärast minu loengut need lapsed ilmselt vihkavad kevadlinde, mitte ei suhtu neisse enam neutraalselt, ehk siis, et olge enda suhtes ausad, kui on mingisugune teema, mis teid ikka kuidagi ei huvita, äkki saate kellegile kolleegile ära anda, äkki saate jätta koduseks tööks, äkki saate kuidagi ära nihverdada ennast, sellepärast, et kui te absoluutselt, ega lapsed on nagu koerad, nad saavad kohe aru, kui teile ei sobi. Ehk siis, Andres, sa tahad öelda, et lapsed tunnevad ka verelõhna või? Mis sa ninast veri väljas või? Ei, noh, kui ma kardan, ei, see ei olnud mitte veri, see oli muu allus, mis, jah, selge. Ehk siis... Ja on mõned kirjutamata reeglid ka. Näiteks, mida me aegade jooksul oleme õppinud, me Aigariga oleme käinud sadades Eesti koolides teadusbussiga. Ehk siis sõitnud Eesti koolid läbi risti ja põiki ja mingi hetk oli meil seis, kus saaks meil silmad kinni siduda, viia suvalisse Eesti maante peale, teha silmad lahti ja küsida, kus me oleme. Me sõitsime palju, minu rekordis on kuskil 500-600 reisikandis, nii et ma olen peaaegu kõikides Eesti koolides käinud. Kunagi, otse loomulikult kõiki koole enam ei olegi. Aga asi, mida me siis õppisime, küll natuke läbi valu, aga siiski, oli selline kirjutamata reegel, mis aeg-ajalt tuleb meie endale kõigile ette, eriti siis, kui te kohtate seda toredat ja meeldivat lapsevanemat. Või koolidirektorit. Või vallavanemat. Või kolleegi, keda kõik kardavad juba viimased 25 aastat. Nimelt, jobu täiskasvanu pärast me lapsi ei karista. See oli üks kokkulepe, mille me teadusbussi sees tegime, sellepärast, et oli küll neid juhuseid, kus koolidirektorid jätsid oma käsuga meid söömata, sest et me tulime tasuta tegema midagi. Olid kokkulepped, aga nad leidsid, et mis mõttes. Oli neid olukordi, kus me saime õpetajate käest sõimata, aga lapsed sellest süüdi ei ole. Lapsed ei saa oma vanemaid valida, ei saa oma koolidirektorid valida. Et see oli üks siuke väärtusruumi osa, mida me toona kokku reppisime. Ja miks see väärtusruum nii oluline oli ja miks me sellest täna ka nii palju peatume, on see, et see võimaldab meil hiljem teha paremaid otsuseid. Et muidu on tihti see, et sa pead helistama oma direktorile või veel hullem ministrile küsima, mul on selline olukord, mida ma siin teen. Aga kui sul väärtusruum paigas on, siis see on justkui nagu filter või sõel. Lased sealt läbi, vaatad, mis pinnale jääb ja selle põhjal teedki oma otsuse. Ma eeldan praegu, et Tõnis Lukast ei ole veel siin, aga ta peaks õhtu lõpuks teile siia saabuma. Mul on luure andmeid, et Tõnisele tasub kurta,
et te olete tööga ülekoormatud, ma juba tegin seda teie eest korra, tundus, et tal üks kõrv kuulas. Ehk siis, kui te saate ministri käest selle väärtuse kokku leppida, et igat tööd ei pea kujundavalt hindama ja igat paberit ei pea lihtsalt paberi pärast täitma, siis võib-olla see on ka väärtusruumi osa, millele te saate toetuda hilisemas elus. Nii et küsige Lukase käest, mida uus Luuka evangeelium meile toob. Nii et seda saate õhtupoole teha ja väärtustest rääkida, väärtustest kokku leppida. Aga üks asi, mis veel, kui ma mõtlen oma kooliaja peale tagasi, siis tihti oli see, et me alustasime oma tunde ja lõpetasime negatiivse poolega. Et ma olen mitu korda pidanud püsti seisma, rääkima sellest, miks mul asjad tegemata on, miks ma hilinesin ja kõik sellised ebameeldivad asjad. Ja hiljem tööelus, mis ma olen tähele pannud, et kui ma inimestele alustan seda juttu nagu sealt negatiivsest otsast, ega siis keegi mind väga ei kuula. Aga mina enne kui ma seda koosolekut siin ette valmistasin, mul naine on algklassi õpetaja, ma tean väga hästi, ma olen isa. Andres, tubli koosolekut ette valmistasid. Hea näha, et direktor sinust lööb juba välja. No kohe näevad vanad sõbrad. Aga siis oli ka mõttekäik, et mis siis oleks, kui me käituks kodus täpselt samamoodi kui klassiruumis. Kujutate ette, laupäeva õhtul tulete koju. Lähetusest. Tulete lähetusest koju. Tere, palun tõuske püsti. Mis sest, et teil oli mingid oma tegevused pooleli. Nii, väga hea. Issi tuli koju. Nii, naine, kas nõud on pestud? Väga tubli, nõud on pestud. Nii, vanempoeg Peeter, kas mänguasjad on kokku pandud? Ei ole. Ai, sina jääd täna pärast aktuaalsed kaameratid ülesse. Nii, Mari, kas see ja too lilled on kastetud? Ja on. Lähme vaatame üle, kas ikka on, näed, pott on kuiv, valetasid. Kõlab nagu meeldib koju saabumine või? Ei kõla, ei. Ise lastele nii hea lihtne teha, on ju. Tööd on tehtud, enne, mis? Ma ei ole patust kuidagi puhast, kui ma Puurmanis õpetaja olin, ma tegin seda, see oli nii lihtne teha. Istud veel scrollid oma e-kooli ja samal ajal küsid, et tööd on muidu tehtud või? Näidake siia, veriti hea veel, kui nad pidid e-mailiga saatma, siis lihtsalt märgistasid ära, et seal, ma ei tea, 24 pidi olema, 20, tavai, kes need 4 on? Kes need 4 on? Aga nii ei ole ilus. Ja see tegelikult ei viiga tulemuseni. Mida me tahame? Me tahame inimestele anda tagasisidet. Me soovime, et need lapsed nendest kasvaksid eksperdid. Sest eksperdid on need, keda vaadates sa tunned, et justkui tegu oleks mingisuguse maagiline vaatepilt. Ja tase 1.0 on olla oma elu ekspert. Oma elu ekspert tundub hästi lihtne olla, aga kas sa saad hakkama oma tervisega, kas sa saad hakkama oma rahaasjadega, kas sa saad oma vaimse tervisega hakkama, kas sa saad oma sõpruskonnaga hakkama, ehk siis kas sa tead, väga lihtne küsimus, muide, kuidas eristada rikast ja vaest inimest. Ma olen viimasel ajal ühe testi teinud, see ei käi mitte selle järgi, et kas kontojääk on suur või väike, vaid see, kas inimene tunneb ennast vaesena või mitte. Väga lihtne küsimus on see, et kuhu su raha kulub. Kui ma küsin, palju sa maksad elektri eest, palju, no seda teavad tänapäeval kõik, aga et palju sul maksad söögi eest, palju sa maksad autode eest, siis üldiselt need inimesed, kes teavad, kuhu nende raha kulub, need ennast ei loe kunagi vaesteks inimesteks, hoolimata sellest, mis nende sissetulekud on. Et oma elu ekspert kõlab nagu hästi lihtne sõnapaar, aga tegelikult ei ole seda üldse lihtne teha. Noh, meil veel Aivariga on enam-vähem hästi läinud, aga tihtipeale need lihtsad aspektid, hästi, meil ei ole välist suurt kõhtu. See ei tähenda seda, et me ei sööks seda, mis on see junk food, rämpstoitu. Ja ei teeks muid totrusi, mida me ilmselt 10 aasta pärast kahetseme. Aga Aigar, jõuame nüüd sinna tagasi, kuidas ikkagi tunnis nüüd vähe viisakamalt käituda, et ei oleks see 3 sajandit vana, nii tõuseme püsti ja mina siin. Ehk siis me räägime alati sellest, me nende lastega lepime kokku koos need väärtused, mille järgi me töötame, kuidas me toimime ja me ise saame, peame meeles, et me ise saame endale luua selle meeldiva töökeskkonna. Ja keskkonna loomine, kuidas seda teha? Me ei jõua täna siin läbi käia, aga väga palju sellist head kirjandust ja ka teaduslikke uuringuid on selles suunas tehtud. Ja mis on tore, üks lihtne põhimõte on see, et looge oma keskkond selliseks, et õigete asjade tegemine oleks alati kõige lihtsam. Selleks, et teha midagi valesti, selleks, et teha midagi, mis teile ei meeldi, nii enda kui ka õpilaste puhul, kujundage oma keskkond selliseks, et seda oleks võimalikult keeruline teha, et te peaksite ekstra sammu selle jaoks
ette võtma. See on nagu maksuamet. Vaadake, kui lihtsaks on ta tulu deklareerimise teinud. Next, valmis. Ja kõik, mida ta teie kohta teab, on seal täidetud. Teil on juba raske hakata isegi petma öelda, et kuule, et ma tegelikult, näed, ei olnud siin. Viimane kord ma avastasin, mul on kinnisvara 3 ühikut, sain päranduseks ja üks kunagine väike korter, kuhu 3 lapsega enam ära ei mahu. Paned next, siis ütleb, et oi, sinu nimel on rohkem kui üks kinnisvara. Oled sa kindel, et sul üürituru ei ole? Ehk nad on teinud kõik selle õigesti käitumise niivõrd lihtsaks, et sul on raske hälbida. Ja samamoodi tuleks mõelda, et kas Jukul on lihtsam teha valesti või teha lihtsam. Või see lihtsam teha hoopis õigesti. Ja see on natukene meie teha, koolikorralduse teha. Et kas on õige või on vale tegu. Ja üks hea asi, mida veel tasub meeles pidada, et ettevalmistus on see, mis tagab edu. Kas või näiteks see, et kui me suuname oma õpilasi tunniks ettevalmistuma ja see annab meile võitu igas tunnis 5 minutit, mida ei tundu üldse olevat palju, aga teeme lihtsa matemaatika. Ühest tunnist 5 minutit, 45 minutist siis koolitunnist 5 minutit on 1/9. Mitu koolinädalat kokku on? 36 on lihtsam teha matemaatikat. 1/9 36 on 4 nädalat. Ehk siis kui õpilased suudavad ettevalmistusega igast tunnist hoida kokku teie aega. Mitte igast tunnist, igast päevast. Igast sellest õppetunnist. Siis viib see selleni, et kooliaasta lõpuks teil on 4 nädala jagu lisaaega, millega tegutseda. Et nüüd järsku see ettevalmistus omandas täiesti uue mõtte. Ehk see on sama põhimõte, mida mina ka oma igapäevatöös kasutan, kus ma püüan, ma ei tee mitte midagi muud töö juures, ma püüan inimeste tööd teha lihtsamaks. Et hoida minutike siit kokku, sekundike sealt kokku. Kui nüüd rääkida sellest, et kui liberaalsed me peaks siis lastega olema, et kui me neid igast reegleid ja muid asju kokku lepime, siis ma loen nüüd tsitaadi. Aigar, võin lugeda või? See on nüüd meie mustandist. Kui oled tattnokk, siis ei ole sul midagi valida. See on tsitaat mustandist, aga selles on oma tõetere all. Ehk siis, miks me selle niimoodi kirja panime, tänapäeval räägitakse individuaalsetest õpiradadest. Need on väga toredad asjad, kui need on ekstra õpirajad. Kui me räägime põhikoolist, võib-olla ka natuke gümnaasiumist, siis need on kohad, kus tuleb noor inimene pista ninapidi kõige sisse. Ei ole valida, et oi, ma juba 2. klassis teadsin, et mul ei lähe füüsikat kunagi vaja või ei. Mina juba 1. klassis teadsin, et ma ei pea viisi, ma ei pea muusikatunnis mitte kunagi käima. Mina vaatan ainult tulevikku, ma olen visionäär, ma ei lähe kunagi ajalutundi. No ei käi asjad nii. Noor inimene peab kõigega teada saama ja ka see on teadmine, et ma sellest asjast tuhkagi ei tea. Mina käisin muusikatunnis, ma sain aru, et ma olen täiesti andetu inimene. Ma sain teada, et muusika ei ole ainult klimberdamine, vaid see on midagi rohkemat. Ja kui meil peaks tabama muusikakriis, näiteks COVID-i kriisi järel, siis ma tean, et ma ei suuda ühe ööga ennast dirigendiks õppida, vaid ma pean minema kellegi juurde, kes muusikast midagi teab ja sealt küsima, et mis see siis nüüd on. Sest et tänased COVID-i kriisid, energiakriisid, julgeolekukriisid on selle ära näidanud, et inimestel, nad on saanud üsna kerge vaevaga ennast sealt füüsika või keemia või ühiskonnaõpetuse tunnist läbi lohistada ja siis neil on jäänud mulje, et nad suudavad ühe ööga hakata bioloogiks, keemikuks, söönduseksperdiks, milleks iganes. Järelikult nad ei ole tundnud seda valu või näinud seda keerukust, mis selle distsipliini taga on. Nii et meie uskumus Aigariga on, et vähemasti põhikooli tasemel, jah, individuaalsed õpperajad võivad olla ekstra rajad, aga mis puudutab seda, et me ühiskonnana saaks edasi toimida, et me omavahel karvupidi kokku ei läheks, kui tekivad mingisugused olukorrad või raskused, siis selle jaoks on vaja mingit ühist baasi ja see ühisne baas tuleb kõigil võrdselt seda vähemalt proovida. Ehk siis Andres, mida sa öelda tahad? On kasulik, kui sa oskad lugeda, kirjutada? Sa tahtsid veel midagi öelda? Lugeda, kirjutada, jah, aga erinevates keeltes. Matemaatika on keel. Keel, füüsikas on oma teadus. Mul on Andres tunne, et sa jällegi kaldud teemast kõrvale ja üks asi, mida tasub meeles jällegi pidada selle, kui me tegutseme lastega, on, et mis mind kooli ajal jällegi tigedaks ajas oli see, et mul ei antud tööriistu, kuidas midagi teha. Mind sunditi lugema kohustuslikku kirjandust
ma igaks juhuks ütlen, et ta ema on eesti keele õpetaja ja ta jäi cum laudest füüsikas ilma sellepärast, et tal oli liiga palju kirjavigu. Nii, ehk siis... Kahtusin teemast kõrval vabandust. Ehk siis meid näiteks kohustuslikku kirjandust tuleks lugeda, aga kuidas lugeda kiiresti? Kuidas lugeda niimoodi, et sa suudad teksti kiiresti haarata? Selle tööriista võiks kätte anda. Siis võiks anda inimestele oskuse, kuidas asju paremini meelde jätta, kuidas tekitada veidraid seoseid. Ehk siis altklassi õpetajad, teil on meeletu vastutus ja Eesti koolisüsteem on selles mõttes natuke totralt üles ehitatud, et kui altklassi õpetaja unustab rääkida, olid see nädal ära haige lihtsalt ja sul jääb mingisugune selline lõik vahel, siis ega keegi ei räägi ka. Ma toon teile nüüd hästi totra ja sihukese nõmeda näite, aga piltlikult öeldes see on see, mille ma elasin Narva maantee 289 ühikas, kus oli väga palju vene kontingenti ja meil olid korruste peal ühis-WC-d, mida ilmselgelt tuleb välja, et korruse peale võib-olla 1-2 inimest oskas kasutada ülejäänud. Ma ei tea, mida nad seal tegid, aga igal juhul. Ja siis ma jäin mõtlema, et kujutad ette, et sa eladki kuskil, kus vesiklosetti pole ja tuled alles tudengipõlves ülikooli. No kes see sulle räägib, kuidas? Kes räägib? Mitte keegi ei räägi. Küsida on ka imelik. Ja tegelikult sama asi juhtub koolis. Et kui me ei ole mõnda baasoskust, olgu see siis lugemine, kirjutamine, mingisugune elementaarne matemaatika, mingisugune asjade organiseerimine, tunniplaani täitmine, midagi ülilihtsat pole ära õppinud, siis ühelt poolt on häbi küsida ja teiselt poolt ega keegi ei räägi ka. Et kui te märkate, et inimesel on mingi auk sees, hoolimata sellest, kas ta küsib või ei küsib, rääkige üle. Rääkige üle, sellepärast, et muidu juhtub täpselt nii, nagu Narva 89 ühikas, vaene koristaja. Nii, aga Andres, sellega me oleme jõudnud oma esimese osa lõppu ja mis on üks mõttetera, mis tuleks kaasa võtta meie esimest osast? Sul on mõni mõttetera? Jaa. On me? Ma panin selle sinu jaoks ka siia kirja. Aa, ehk siis, me peame rääkima sellest, miks me asju teeme, kuidas me neid asju teeme ja siis lõpuks ei ole enam vahet, mida me teeme. Sest kui on paigas miks ja kuidas, siis see, mida me teeme, tekib iseenesest ja saab selliselt, et me kõik oleme sellega rahul. Aga nüüd on esimene osa läbi ja edasi läheb publiku kaasamiseks. Nimelt siuke lugu, et kool ei ole ainult tunnid. Kool on ka aktused, klassiõhtud ja kõik muu. Ja kuna mul on 3 last, siis ma olen taaskord sunnitud käima aktustel. Ja me nüüd harjutamegi siin teiega koos ühe aktuse läbi. Nii, ja te teate, mida aktusel teha, hümni me ei mängi, aga kui kellegi nimi õigatakse, siis te teate, mida teha tuleb. Nii, ja meil on siin siis õppela juhataja, mina olen täna jälle direktor ja palume siia ka fotograafi Liliani või Mariani meediapunktist tuleb ja siis hakkame kutsuma nimesi ja te kõik võidate endale pudeli vett. Nii, esimene nimi Mairi Lember. Mairi. Oota palun. Nii. Ja tule, direktor on seal. Nii, ja... kes Mairi Lember oli, jah. Nii. Järgmine Tarmo Velmet. Tarmo Velmet. Tarmo tuleb sealt. Väga hea. Nii. Ja Larissa Espenberg. Nii. Larissa tuleb, jah. Väga hea. Te võite nüüd mõelda ja tunda, et kuidas tundub? Üsna selline lame, jah. Kas on nagu tavalise aktuse moodi natuke? Jah. Ei ole hullu, Larissa, tule siia, me täname sind teenete eest, Eesti haridusmaastikul pudeli veega ja esimene asi õpetab kogu elu, kogu karjääri jooksul. See on väga kurb. Aitäh. Nii, aga
teate, teeme nüüd asja natukene teistmoodi. Ehk siis õpetus teile, me oleme vaadanud ära väga palju teleshowsid, alates Hommikanuga saatest. Teate Hommikanuga saadet, jah? Lõpetades Rakett 69-ga. Käinud kirikus, kes veel ei ole käinud mõnes ameerikalikus koguduses, käige seal ka, vaadake, mis seal toimub. Olen käinud Peep Ainu koolitusel kunagi ja mis seal tehakse? Teeme asja natukene ümber, inimesed jäävad samaks, nimed jäävad samaks. Nii, esiteks, kui on koolil mingisugune plagu, toodagu kooli plagu, kui me lepime kokku, nii, paneme kooliplagud paika, fotograaf läheb teisele poole. Hopsti, paneme fotograafi ka paika, fotograaf, umbes siin, nii. Siis teine asi, direktoril on kindel asukoht. See pannakse teibiga maha. Kui te olete käinud näiteks mõnes telesaates või vaadanud, näiteks õhtusöök Joel Astratiga. Kliendile ka. Kliendile ka triip. See jääb isegi liiga kaugeks, oota, proovime ära. Tule natuke lähemale. Tule lähemale. Kas nii on hea kadreering või muudame? Väga hea. Selge. Vaadake üksta puha, mis telesaadet, kui inimesed seisavad ees, olgu see mingisugune Joel Astratiga õhtusöök. Või siis naabrist parem, siis alati on teibitükid maas, HD telekast näeb ära. Nii, meil on paigas see, kus seista, kuidas seista, meil on nimed ja nüüd on üks asi. Üks oluline asi, mida veel tuleb teha, nimed tuleb selgeks õppida. Et ma isegi oma endise kooli aktusel olen käinud, kus huvijuht luges nimesid valesti maha. Nii. Ja siis ilmselt te koolis leiate mõne kõlari. Leiate on ju. Kuskilt ikka üks kõlar ikka tuleb välja. Ja siis panete muusika peale ja siis räägite enne publikule ära, et nüüd on nii, kui te nime kuulete, tulete siia, ootate fotograafi selja taga, kuniks ma veel teen pilti ja kui ma enam pilti ei tee, siis võite siia tulla, surume kätt, teeme pilti, lähete ära, varbad vastu joont, said kõik aru. Selle võite ka lastele ära rääkida. Ja siis on asi lihtne, Donna Summer, hot stuff. Nii. Mairi Lember. Ja võib tulla jooksuga. Tarmo Velmets. Ja võib tulla ka jooksuga, jah. Ja Larissa Espenberg. Aitäh teineteist. Oota, pikka. Nii, kui noogutab, siis on korras. Aitäh. Aitäh teineteist vabariigi ees. Aitäh. Ja, tuleb. Ja see on juba teine auhind, mille sa viitsid kogu oma karjääri jooksul, nii et see on suurepärane tulemus. Nii, aplaus meie vabatahtlikele. Ma loodan, et see annab teile väikse inspiratsiooni, et kui te teete järgmist mingisugust nimede ettelugemist, tunnistuste andmist, mida iganes, leidke üks plaksutatav lugu, leppige kokku, kuidas te seisate, leidke keegi iPhone'iga, keegi ikka on nii palju rikas, et tal on iPhone, ja lihtsalt kütke minna. Vabandust. Ehk siis natukene tempot ülesse saades ja selleks, et tempot ülesse saada, alati on muusikast väga palju kasu. Et ükskõik, kus me Andresega ise koos esinemas ei käiks, ükskõik kui igaval teemal me ei räägiks, alati me toome mõne muusikapala sisse ja asi läheb kohe palju paremaks. Mis sest, et see sisu jääb sama igavaks ja kuivaks, kui me seda varem tegime, aga inimestel vähemalt tunne, et mingisugune action käib. Ja mis on selle juures veel positiivsed? Aktus saab alati varem läbi. Ja kui te ei usu, siis tõepoolest lähete kirikusse, öeldakse, et on teated, meil algab siin pühapäeva kool ja siis need abielluvad. Nüüd laulavad ära, siis keegi peab jutlust natuke aega, siis on selle jälle võib-olla mõni teade, et kohtume järgmisel pühapäeval ja jälle laulavad ja siis lähevad laiali. Mitu tuhat aastat samamoodi. Või vaadake Hommikanuga. Sissejuhatus, laul, natuke sisu, jälle laul. Jälle sisu, jälle laul ja siis on tšau, paka, näeme järgmine laupäev. Nii et seda on kasutatud inimeste hullutamiseks ja hea emotsiooni loomiseks juba aastaid. Nii et järgmine kord, kui te koju lähete, ei ole mitte püsti pikali, vaid muss peale, tere, ma olen kodus! Täpselt nii, nagu meie sisse tulime, et aha, ei teate küll ka. Nii, ja tõesti see aitab ka teile hommikule enda rutiini käima tõmmata, ehk iga päev tegelikult me teeme samu asju.
teie päevad on enam-vähem ühesugused. Meil on aeg kohe otsas, aga me paneme julmalt üle, nii et jääb Luka evangeelium natuke lühemaks. Et me teeme samu asju ja seal aitab muusika sellest rutiinist üle saada. Samamoodi nagu meie esivanemaid on aidanud keeruliste tööde puhul ka nii-öelda need tööde tegemist ja laulud. Terve VLÜ on selle peale üles ehitatud, et nad laulavad meremeeste laule, mida lauldi siis, kui oli vaja aerutada või mõnda muud vastikult rutiinset tööd teha. Meie käime plaks, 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 noh, nemad lihtsalt aerutasid, aga kõik on samamoodi. Nii et... Või kui te tahate hommiku võimlemist kodus teha, kas või 10 kätekõverdust, pange must mängima, läheb palju lõbusamalt asi käima ja päev on palju ilusam. Kusjuures ma ei oleks täitsa huvitav, kui teeks matas tunni kontrolli muusikaga. Saab omavahel rääkida või? Ja või siis on ju internetist on väga palju leida seda neid muusikavalmis on see töötamise muusika, working music või midagi sellist, et panna taustaks, vaadake, kuidas see asi toimib. Kui ei toimi, kasutage midagi muud, kui toimib, tegite lastele teene. Nii et ehk siis rutiin on see, mille tasub enda kasuks alati tööle panna, sest rutiin ei ole mitte midagi muud. Kui sõnaraamatust lugeda, siis see on rutiin, juurdunud harjumused, üksluine korduv tegevus. Huvitaval kombel, kui see tegevus sulle ei meeldi, siis on see rutiin vastik, kui see sulle meeldib, siis sa ei pane tähelegi, et see rutiin. Aga need harjumused, need rutiinid, tegelikult meie aju jaoks ei ole vahet, kas nad on head või halvad. Need, kes suitsu teevad, käsi püsti. Seegi väga äge. Sinukest publikut pole veel varem olnud. Need, kes seda veipi imevad, ärge teie ka kätt tõstke. Et panete tähele, te isegi pane tähele, et te seda teete. Miks sa neile seda räägid? See ei ole nende näide. Nii, õigus jah, vabandust. Nende näide on see, et tere, palun tõustke püsti, alustame tunniga. Tere abikaasa, palun tõuse püsti, ma tulin koju. Ehk siis rutiin, kui see on hea rutiin, siis see on see, mis tagab teile vabaduse. Kui teil on korralik magamise rutiin, tagab see teile vabaduse. Kui teil on korralik liikumise rutiin, tagab see teile vabaduse, et te saate alati liikuda. Ei ole seljavalu, ei ole jalg või muid valusid. Kui teil on selge õppimise keskendumise rutiin, tagab see teile vabaduse. Ja kui teil on selge oma rahaasjade korraldamise rutiin, tagab see samuti teile vabaduse. Nii et rutiin tagab suurepärase vabaduse. Ja kuidas harjumusi muuta, kuidas neid õpilastes endas kujundada, jällegi väga palju ägedaid raamatuid, mida ma ise julgen soovitada, on see Atomic Habits ehk aatomharjumused. Eesti keeles on see ka ilusti ilmunud, et see annab väga palju vihjeid, kuidas neid harjumusi muuta, kuidas neid endas ja teistes kujundada. Kui palju meil siin on VEPA õpetajaid? VEPA, no mõned on kuulnud. VEPA, mina ei ole VEPA koolitusel käinud, aga mu laps käib VEPA klassis. Ja ma olen täheldanud, et VEPA tunnid, koertekool ja Rakett 69 võtted on väga sarnased asjad. See tähendab siis seda, et kasutatakse märke, rutiine ja lühi- ja pikaajalist motivatsiooni või selliseid auhindu. Et kui teed selle ära, siis saad seda. Mõned on sellised, et teed ära saad kohe. Mõned on sellised, et kui saate nüüd mingisugused punktid järgnevate nädalate jooksul kokku, siis saate minna vaid klassireisile või seal on erinevaid neid asju. Aga Raketi saates on mingisugused sarnased rutiinid ja märgid kokku lepitud. Telemaailmas te olete ilmselt kõik näinud seda klappi, mida saab plaksuga lüüa. See on üks sihukene hea märk. Tõstetakse klapp üles ja kõik jäävad vait nagu teiegi. Koertekoolis tõstetakse pulk üles ja koerad jäävad ka vait. Andres, siin enne kui me tulime, siis siin mängis labajalg taustaks. Ma olen 10 aastat teinud rahvatantsu kunagi noorest peast. Ja nii kui ma labajalga kuulsin, nii hakkas. Ma ei saanud isegi aru. Nii et väga hästi sisse harjutud ja see tunne, kui ma liikuma hakkasin ja niimoodi tantsin, see oli maru hea tunne. Nii et miks me mingeid rutiine teemegi, harjumusi teeme, on see, et kui me oleme selle asja ära teinud, siis on mõnus tunne. Mõnus tunne ja raketivõtted ja VEPA ja kõik muud, seal on samamoodi märgid, ehk siis alati ei pea isegi mitte rääkima, vaid kõik teavad. Selge, õpetaja tõstis, ma ei tea, läpaka ülesse, nüüd on koht, kus tuleb vait jääda. Nii, käis plõks, nüüd on tund. Nüüd on võte, öeldakse kaamerad stopp, okei, selge, nüüd võib möla ajada. Et sellised rutiinid ka tunni sees, sest et keegi ei jõua 45 minutit vait olla, no mitte keegi. Me lasime teile ka vahepeal juba mussi, vahepeal saite plaksutada, juttu ajada sellel hetkel, kui muusika käis. Et pakkuge õpilastele selliseid samasid olukordi, et nad saavad selle emotsiooni korraks välja elada, et pea juba plahvatab, tahaks naabri Marile rääkida anekdooti. Andres, aga minul pea juba plahvatab. Järgmine muusikapala, palun.
Nüüd hakkame soome keelt õppima, jah? Ei hakka. Me teeme ühe asja veel ära. Üks muusikapala veel. No teeme. Ja kuulake selle muusikapala sõlm. Love and marriage, love and marriage. Tundub, Andres, et see nii kõneka. Aga panete tähele, on asjad, mis käivad kokku omavahel. Nii nagu käivad omavahel kokku sukk ja saabas, abielu ja armastus, piip ja tuut, nii käib omavahel kokku ka töö ja puhkus. Ehk siis pingutus ja puhkus, et kasutada allkriimi jääb paremini meelde. Aga ühiskond tihti ootab meist nüüd kõike. Jah, põhimõtteliselt seda, et te teete kõik ära, hommikul teete koolimaja lahti, tulete kell 7, mis iganes, teete koolimaja uksed õppust lahti ja õhtul veel teete järelvastamised ära ja siis panete kodus lapsed ja mehe magama ja siis hakkate töid parandama ja öösel kell 3 on ilmselt kõik tööd parandatud, siis võib juba minna magama, lõõsata kella 6-ni ja siis jälle minna tööle. On üks mõistulugu, mis mulle väga meeldib. On sellest, kuidas on palkide saagimisvõistlus. Üks mees paneb päev otsa saagida, teine mees käib iga natukese aja tagant ära. Ja kui õhtul on pakkude lugemine, siis mees, kes päev otsa saagis, ei lepi kohe kuidagi kaotusega, et mis mõttes. Mina panin päev otsa, teine käis iga natukese aja tagant ära, et kuidas see võimalik on, kus sa käisid, mis sa tegid. Teine mees täiesti nastoilise rahuga vastu, et ma käisin saagi teritamas. Et kui tihti me ise unustame enda saed eritada. Et me unustame tihti puhata, võtta endale see puhkus, võtta lastele see puhkus, sest puhkus ja pingutus käivad käsikäes. Pingutus ja puhkus ja pingutus, sest muidu ei arene. Ma nüüd esinen poliitkorrektse väljendiga. Me siin eile liigutasime igasuguseid monumente, üleeile juba. Üleeile, jah. Aga nõukaajas oli ka midagi head ja üks hea asi oli meie kohastumus nõukaaja rumalate reeglitega, mida vanemad inimesed valdavalt ja nooremad ei valda ja see on nimelt oskus lolle nõudmisi üle lasta. Aru saada, mis on paratamatus ja mis on kellegi templiga löödud kohustus ja siis lihtsalt rumalused tuima näoga üle lasta. See ei tähenda seda, et ma tahaks mingit liberaalset ühiskonda, vaid see tähendab seda, et inimestel on oskus aru saada, et mida on päriselt vaja ja kust arvelt saab saage teritada. Nii, ehk siis, pannas asi lihtsaks, paratamatus on füüsikaseadused, kõik muud on inimeste vahelised kokkulepped ja kokkuleppeid on võimalik kokkuleppel ka üle lasta. Olgu selleks tööleping, mis iganes muud asjad, mida teie saate, mis on teie võimuses kellegagi kokku leppida, seda saate ümber leppida. Ja seda tehke ka lastega, sellepärast, et kui sa näed, et sul on Berhardin esmaspäeva hommikul terve nädalavahetus on läinud GTA 2 või Minecrafti või ma ei tea kuhu kohta, saatke ta magama. Saatke ta koolis, ma ei tea, leiate tühja ruumi, saatke ta sinna magama. Võtke teil telefon ära öelda, et väga hea, 2 tundi, mul on praegu topelt matemaatika, mine maga välja, sa saad vähemasti järgmistest tundidest. Uskud, et ta läheb siin niimoodi meelde, et ta võib-olla isegi mõni öö jätab Minecrafti vahele. Aga andke selliseid võimalusi, sest et ega see, kui ta on Berhardin, ega ta nagu midagi meelde ei jää. Ja selleks, et aru saada, mida saab üle lasta, mida tasub üle lasta, mida võib üle lasta, jällegi see sama väärtusruum aitab siin väga-väga palju arusaamine, miks me asju teeme, kuidas me teeme, ehk mis tegelikult oluline on, mis mitte. Ja siin aitab ka kõva häälega ise midagi välja öelda. Mina näiteks oma töökollektiivis olen välja öelnud, et me ei tee ühtegi asja linnukese pärast. Mina olen jälle välja öelnud, et need, kellelt me ei osta aega, see on 2 liiki inimesi, need, kellelt me ostame aega, sest keskus peab olema punkt kell 10 lahti ja peab olema lõpuni lahti. Ja siis on teised, kes peavad raamatu ära pidama ja eksponendist sisse tegema. Ehk siis need, kes ei pea kella pealt kohal olema, need ei pea ka kella pealt kohal olema. Ehk siis nende jaoks on see, et kuniks nad tulemust toodavad, mind väga ei huvita, kuna nad tulevad, kuna nad lähevad, peaasi, et asjad on tehtud. Aga Andres, mida me oma puhkusega teeme? Mida me puhkusega teeme? Kodus tööd tavaliselt on see loomulikult. Meil on tihti puhkus ja ma siin näen ka mõned puhkavad. Ja tal on rohkem raha ja tal on ilusam auto ja temal on jälle uus naine ja
ehk siis me ei ole tihti kohal päriselus ja me oleme kohal siin mobiiltelefonis, selles sotsiaalmeedias. Andresel ma tihti soovin sünnipäevaks õnne, et ma soovin, et su elu oleks päriselt ka nii ilus kui Facebook. See oli nüüd siinkohal ajakirjanduslik liialdus, sest mul Facebooki postitusi on aastas ühe käe näppudel. Nii et aga tihti see... ta elab ajaloos lihtsalt. Tihti see nii on, et see aeg, kui me peaksime võtma puhkuseks, me sukeldume sotsiaalmeediasse ja nii nagu minu telefoni peal on see silt, et sotsiaalmeedia põhjustab ärevust ja kahjustab tervist, mis on meeldetuletuseks, et iga kord, kui te telefoni kätte võtate, ei ole see mitte puhkehetk, vaid et see on reaalne teiste järgi luuramise hetk. Ehk siis te kehastute põhimõtteliselt kapo ametnikuks, teete terve tööpäeva õhtul voodis ja siis imestate, miks te hommikul kellegile nähvate. No ma ei tea, kuivõrd palju see teie elu on, sest te ilmselt parandate töid, aga kui te töid ei paranda, siis Facebookis ma olen näinud ikkagi külastaja on keskmine pereema, lapsed lustivad ringi ja emmed scrollivad, issid scrollivad. Ehk siis me kaome sinna üsna tihti ära, aga mis siis juhtub, kui sul on aju info ülekülluses? Siis see info vajab protsessimist ja protsessimiseks on vaja üksi aega, ilma igasuguste segajateta. On vaja olla päris üksinda, kõige parem on see, kui see käib koos mingisuguse sörkimise, kõndimisega. Aga mida me siis jälle teeme? Moodne ühiskond filmidest olen näinud, siis tuleb panna klapid pähe ja postitada veel aju ekstra informatsiooniga. Et jumala eest, ma ei ole muidu produktiivne, ma pean seda podcasti kuulama, ma pean inimesega selle kõne tegema. Mis sest, et täna reede õhtu ja esmaspäevane mõte on veel lõpuni mõtlemata, ma ei ole veel läbi seedinud seda, miks ma sain Peetri ema käest sugeda. See on veel siiamaani kuklas, aga ei, ma panen podcasti juurde. Ei, ma panen mingisugust, ma ei tea, mida sealt telefoni seest tuleb, ma panen seda juurde. Ja siis on nagu joodikul. Tegelikult on lihtsalt mõtted lõpuni mõtlemata ja on vaja üksi olla. Ja mõelge selle peale, et kui te ütlete, et ei, minul küll sotsiaalmeedia sõltuvust ei ole. Mis on esimene asi hommikul, mille te kätte võtate? Telefon ja äratuskell kinni ja hopsti, oligi juba 15 minutit midagi scrollitud. Täna hommikul Kitty ja Sell tegin ise. Vaatasin, kuidas asjad, mis asjad, täiesti võõraste inimeste, täiesti kasutud elud minu jaoks. Ma ei tea, miks mul oli vaja näha seda, kuidas mingi traktorist heina pallitab ja keegi mutta kinni jääb ja keegi küsib tüdrukute käest imelikke küsimusi, et lihtsalt see tuli sealt kõik. Ehk siis, võtke aega puhkuseks, võtke aega üksi olemiseks, võtke aega oma asjade selgeks mõtlemiseks. Ja taaskord, kuna lapsed on täpselt samamoodi sotsiaalmeedias, ka nendel on vaja üksi oleku aega. Ma ei tea, kui palju, nad teevad ju kõike meie järgi afivad, ehk siis kui meie üksi oleku aega ei võta, ega nemad ka ei võta. Et kui te näete, et keegi on selline maru ärev ja maru kuri, siis on täitsa okei. Jällegi, telefon siia, 4 tiiru ümber koolimaja. Hops, läheb, jalutab. Saab korraks jalad liikuma, saab mõtte selgemaks, sest et kui ikkagi mingisugused eelnevad asjad annavad ajule tööd, need lõpuni mõeldud ei saa, ega sinna siis uus info ka sisse ei lähe. Ehk kui siit midagi kaasa võtta, on see väga lihtne. Pingutus ja puhkus, need käivad alati käsi käes, siis me õpime rohkem, jõuame rohkem ja ärge kartke, võtta endale puhkust, sest see on hädavajalik. Ja üks õudne asi, mida me oleme lastega sajandeid teinud, on üks hästi produktiivne toots tüüpiliselt klassis, kes kõik asjad maru ruttu ära teeb ja siis hakkab jutustama või midagi muud tegema, ehk siis temal tekib jõudeoleku hetk. Ja millega me premeerime tema puhkuse hetke, mida ta sisustab nii nagu tahame. Õige, lisaülesanne! Nii tore, et sa palgatõusu asemel rohkem tööd. Kõlab nagu koolikeskkond, keskmine koolidirektor. Tead, sul tuli nii hästi välja. Kas sa teeksid meile selle jõulupeo ka? Ei, meil lisaraha maksta ei ole, aga äkki teed jõulupeo ka? Kuule, aga sul tuli see jõulupidu nii hästi välja, äkki teed kevadise lõpetamise ka? Kõlab nagu koolikeskkond, hakkab direktorist peale kuni jukuni välja. Hakkabke sellele vastu, kui te olete asjades produktiivsed, siis esimene asi, mida teil vaja on mikropuhkus ja siis, kui jääb aega, siis võib-olla teed seda jõulupidu, siis võib-olla teed lisaülesannet. Nii et kõik direktorid, me ei palu teil praegu kätt tõsta, aga mõelge kuklas, et ärge ära tapke oma neid tublisid, nad vajavad ka puhkust, mis sest nad kogu aeg naeratavad. Ja nii nagu teaduskirjandus väidab, te tegelikult ei mäleta meie etteastest mitte midagi muud kui algust ja lõppu ja sellepärast lõpus teeme ühe õppimise, mis on väga oluline. Nii nagu on ühes laulus õpikeeled, kannakübarad, see on
kuidas elus hakkama saada. Ehk siis keelteoskus elus on maru vajalik. Mina olin 10 aastat Soomes, õppisin seal soome keelt alles siis, kui minu laps läks lasteaeda. Ja nüüd ma õpetan teile seda ka. Selleks tõuske kõik püsti. Ja alati õppimine käib paremini siis, kui sa saad natukene füüsiliselt liigutada. Ehk siis asi jällegi, mida te võite oma koolitunnis teha, kui näete, et publik hakkab juba ära surema, pilk hakkab klaasistuma. Jumpa laulu on asja nime ja tehke kaasa. Päev, olkapäev, peppu, polve. Helimees võime kõvemaks panna. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Silmät, korvat ja vatsa taputab. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Silmät, korvat ja vatsa taputab. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Silmät, korvat ja vatsa taputab. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Silmät, korvat ja vatsa taputab. Päev, olkapäev, peppu, polved, varbad. Nii, suurepärane, aitäh teile. Aitäh tulemast ja ilusat koolituspäeva jätku ja lõpuks kuulake Lukase evangeeliumit ka. Aitäh teile! Suured tänud! Tõeliselt tore!